Kurwase Kaunti ya Nyamira na sensemeria Nyamakoro to imeyebunga ya kitutuma asaba nchi babere bono abo banyara bagusira bumabwaje asogo sagano asechinka sasenka yabo babera abo bono nigo basagane tumutinyo eta goika gokwa abo barumungina amo no musachoye babera bunigo bone bayi nigwali tukulia lero abo asabara abo bekirana somo yugo yugati abo no mubunga kitutuma saba krifu gisairo omo women rep county eyo jerusha mumanye gati ya bande buna bifo ni magaro yoriko likarokyo obo MCA ase wodi ya Gesima ase bono baganiriye serikali kwangu yobotuke anabaikeraneti yage koleki buno muri kito Kurwase Kaunti ya Nyamira Jobuma Angi agotomanya Maiga yaba Kenya bari gukora emirimo asensi America Edward na Grace Morema gusiria obogima bwabo asenchera yobututukanu ase batogete bayiteire nyumba mwabo ensemo ya Nyamakoroto ebunge yakituma saba chitariki emeronge berenemo omotyenyi ogatato omwaka bwekiri bubere nemerongo ebere na isato. Tunaripoti mauaji ya mzee na bibi yake. Nigo yaba obororo obonene na mayanda asama tanga yoko baenia ensemo ya Nyamakoroto. I ask you, was it money that he had for you which he refused to pay? Was it peace that he denied you? Now, by terminating their lives, did you get the peace? Abasani na abamatemba ikirana ensemeyo koremia enka eye. Abana ba minto timbaitiye kinko batebi kole te yanda batebi itukoria lero but intaite mumanyanga we love you and we are gonna be here for you. Mbaichanira ogoitwa okogo ichania na gusaba serikali okora obotuki bwaime linde kumanya obwene. We pray for justice for the Moremas and the trust that we serve a righteous and a just God. Bali bakurwa chinse cheisiko mbate bambale n'obwoba obonene na gosaba serikali gotingia oborendi na koenekia enka eyanyolire obwene bwabo. The commissioner, you are here. Nyamira na Gusii engima chibeta chikoro ngumbu na chikorani ensei and we are asking ka kitorende twale nyumba chingia ntori korara njembo zongo manjeta seito Nyamira nyamaya tinikorara mwana kana ngo cyande goitwa. Omoteneneri bwabangina Kaunti ya Nyamira jerusha mumanyi na ichanira egekoro eke na gusaba abanyanyimbo gukora obutuki bwaime. The investigation yende mpaka its conclusion, kwa sababu sisi ambao tunatoka mahali hapa kwa hii community tunataka tupate our justice. Omobunge okitutuma saba Cliff Ombanegi Sairo nagikeria egekoreke asate babikoro bunebi byamentekanire asense meyo. Pole sana community ya Nyamakoroto. This is not the first incident. Ebinde mbibetu bunebi ninchenkwa nene CS if it means singa Nyamakoroto bonera kani police station yaye then so be it, will do it. Wakora unomokonyi bomo County Commissioner Masaba North Tobias Otunga abarayi babanyanyimbo bayikirana ensemeyo mbagikeria egekoreke asebateba obotukimbo gendrete na bwango igamba chikorwa amachibu. But I can assure you that we have light at the end of the tunnel. We can see it. And the justice that the family so seeks shall be delivered. Aseka gaire nigobo sali obuwa bete bokorobe igwa utarachi goikiranigwa. Amepanga tu kwake na kufanya haya na ameipanga in a way so that it remains a mystery. Haitakuwa hivyo. Ukiwa katika kikao inayopanga kuua binadamu mwenzako, malipo yatakayopatikana na mwenye ameua hata wewe utapata. Wono amaboli na linga ningo icheche Grace na Edward Morema na endeni nkikeirerete ogoitwa kwabo. Kurwase Kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.